que tu sors avec Major Assis. Maman, il y a des filles courageuses. Un homme qu'on appelle ma copine, il est comme moi. Dis-moi, c'est un homme, c'est une femme. Cathy, je te dis que ton cou, tu vas me tuer des rires. L'autre jour, il passait à la télé. Au lieu de laver les habits avec le savon, j'ai pu te laver le savon avec les habits. Cathy, et ce n'est pas tout, ce n'est pas tout. Pendant que ma bouche riait, mes fesses aussi riaient. Cathy, ton cou, tu vas me tuer des rires. Je demandais, il est le cou comme ça, ou bien c'est lui qui refuse de garder. Non, quand moi je le regarde, je vois seulement une grosse tête posée sur un gros ventre. Et les pieds alors, Cathy, même les Américains n'étaient pas arqués comme ça quand ils fonçaient en Irak. Cathy, ton cou, tu sais comment me tirer. Quoi? Cathy, il demande quel genre de travail je travaille depuis que je travaille chez les gens. Mon gars, si tu n'as pas les yeux pour voir que je suis bon à tout faire, mets les lunettes. Je suis diplômé de la haute école des sous-diplômés de la République. Je fais partie de la première génération des gens qui se moquaient des autres quand ils allaient à l'école. Aujourd'hui, je suis diplômé de la haute école des sous-diplômés de la terre, bonne à tout faire, et j'assume. Je lave tout jusqu'à mon patron. Non, Cathy, toi-même tu me connais. Je fais mon travail avec amour et passion comme le souhaitait Martin Luther King. Laveur de toilettes. Si tu es laveur de toilettes, lave les toilettes jusqu'à le jour que l'odeur des caca des autres te tue. Que l'on puisse dire ça là, c'était un laveur de toilettes. Non, Cathy, tu me connais. Je fais mon travail avec amour et passion. Hier, mon patron m'a demandé, Margot, pourquoi tu ne me souris pas aujourd'hui? Je lui ai répondu que, hey, l'officier patron-ci, attends au moins que ta connasse de femme qui est assise là aille au travail pour que tu m'amènes faire le ménage dans votre lit. Moi, je fais mon travail avec amour et passion. Mais j'aime ma patronne par-dessus tout, toi-même tu connais, Cathy. Quand son mari a faim, Margot, va servir à manger à ton patron. Son mari va aux toilettes, Margot, apporte le papier hygiénique à ton patron. Même quand son mari veut se reposer, Margot, va graisser le lit de ton patron. Margot, moi, Cathy, toi-même tu me connais. Je peux graisser le lit de mon tous les jours sans que je ne plonge dedans. Quoi? Cathy, il demande si je connaissais Pickpocket. Eh maman, Pickpocket, qui pouvait ignorer le type là ici dans ce quartier? Invite-le à ton anniversaire, voici, il vaut la mamie de popcorn. Maman, les blancs disent que chasser le naturel, il revient au galop. C'est comment Pickpocket? Tu viens par me dire non, vol. Mais copine, passement de jambes, charbonnement de passe, il ramasse n'importe quoi pour rien. C'est pas sa faute, il voulait fuir, le naturel l'a rattrapé. Maman, Pickpocket, le jour de sa naissance, il a volé son cordon ombilical. Le médecin a demandé à sa mère, madame, vous êtes vraiment sûr que vous voulez garder l'enfant-ci? Et sa mère a fait, Dieu nourrit les oiseaux du ciel, combien de fois les bandits de la terre? Maman, le jour qu'on a nommé Pickpocket au gouvernement de l'association de notre quartier, j'étais aux toilettes. Cloué sur place depuis 2 heures par une constipation au 3e degré. Je crois que ce jour-là, j'avais savouré un bon plat de bâton de manioc aux arachides grillés. Vous-même, vous savez que la nourriture du pauvre, c'est comme le t-shirt chinois. Dès que tu le laves une seule fois le lendemain, le col devient plus large que la hanche. Maman, j'étais donc là, aux toilettes. Rien.
rien. Même pas mon gros intestin. J'ai seulement entendu à la radio, oh, monsieur Pickpocket a compté la date de signature du président d'Ukraine, nommé au poste de trésorier général de l'association du quartier. Mes copines, j'ai crié SOS au porte-monnaie du quartier en danger. Je n'avais pas encore terminé de sensibiliser l'opinion publique dans les toilettes que... Quoi? Nous sommes assez grands pour se comprendre. On n'apprend pas un vieux Serge à faire les grimaces. Depuis ce jour-là, notre quartier est classé quartier pauvre très endetté. Mes copines, Pickpocket, le type là était romantique. Il avait tout dans la bouche, rien dans les poches. Un jour, maman, Pickpocket a refusé l'argent de taxi à ma grand-mère. Alors que ma grand-mère avait passé la nuit avec lui. Énervée, ma grand-mère a envoyé la main dans sa poche. En bourse, mes copines, elle est tombée sur 2 cafards. Un noir foncé et un blanc maquillé. Elle lui a demandé que Pickpocket, donc toute la grosse gueule que tu fais là, tu marches avec les cafards dans les poches. Et le connard a dit, écoute, c'est mon parfum qui les attire. Maman, donc le parfum de Pickpocket attire les cafards. Mes copines, ma grand-mère disait que quand tu le voyais beau, mignon, craquant, tu ne pouvais pas imaginer que le costume qui te faisait craquer pour lui là, c'était le costume de ton père qu'il avait volé la veille. Maman, un Pickpocket. Mes copines, c'était le petit ami de ma grand-mère. La légende raconte que avant qu'il ne vienne chez les Noirs, il était d'abord étudiant chez les Blancs. Maman! Et il sortait d'un petit séminaire en Afrique. Ma copine, un Pickpocket devenu prêtre. Même le diable allait manger à la table du Christ. Hein. Maman! Donc Pickpocket était étudiant noir chez les Blancs. Il travaillait donc, il avait donc été nommé comme porteur de goudin dans un magasin de mangue non mûr. Vous savez que chez les Blancs là, même pour porter le goudin devant un cimetière, il faut être un gros noir musclé comme ça là. Pickpocket avait donc été nommé porteur de goudin là-bas. Le jour de son installation officielle, devant le président de la métropole panafricaine, j'ai nommé la France, il a volé son propre goudin. Maman, mes copines, je vous raconte donc que Pickpocket avait humilié ma grand-mère. En fait, ma grand-mère avait décidé enfin d'aller présenter son futur époux à ses parents. Dès que Pickpocket a pointé sa tête au portail, le père de ma grand-mère a reconnu sa casquette. Maman, Pickpocket, moi-même qui vous parle là, je ne lui ai pas échappé. Hein. Vous savez qu'à l'époque, les gens s'amourachaient par tranche d'âge. Mais moi, je trouve quand même ça bizarre. Hein. Il faut quand même reconnaître que nos parents étaient de gros villageois. Aujourd'hui là, si quelqu'un n'a pas au moins l'âge de mon père, il tente d'ouvrir sa large gueule là pour me dire je lui le ton petit frère. Va d'abord brosser tes dents avant de venir parler avec moi. Et si les 6 j'ajoute, ton caleçon est troué, la souris voulait entrer, le chat a dit présent. Maman, je vous disais donc que moi-même je ne lui ai pas échappé. Mes copines, le type là m'a parlé un soir. Le lendemain, je me suis levé dans ses bras et sous ses draps. Je lui ai demandé que Pickpocket, depuis quand je dors avec toi jusqu'à le matin nous trouve. Je lui ai donc demandé l'argent de taxi. Il me dit, écoute ma belle, j'ai oublié mon porte-monnaie au bureau. Je lui ai répondu qu'un petit vieux, on ne me teste pas avec le gros doigt. Le sang neuf que les vieillards cherchent dans le corps des petites filles là, je vais te montrer qu'il coule encore dans mes veines à gogo. Mes copines ont pris de panique, il a vendu sa montre là. Voici, j'ai volé l'argent. Maman, je ne vole pas pourquoi. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Mes copines, le type là était un romantique, un poète né. Comme je m'appelle Mélanie, il a déformé mon nom. Maman, Mélanie. Le déluge des délices qui m'inonde depuis la source de tes paupières. À creuser entre tes dents le sillon qui donne le paradis. L'emprunterai-je un jour?
Femme aux cheveux qui coulent jusqu'à la boucle, les sabots. L'éclair a modélé ton corps à la dimension d'une athlète des Olympiades célestes. Où paraisserai-je un jour? Et moi je chante, et moi je danse. Le peuple n'y a le camp qui distille, il n'est pas la fond du lointain. Peuple n'y a le camp, peuple n'y a le camp. Mélanie, tu es le cordon ombilical qui me lie à la source rose de la vie. Ton sourire sourit dans le bleu de la mer. Ton sourire sourit comme une souris pickpocket qui sourit dans le bleu de la mer. Ton sourire a une offensive pour les crocodiles. Et les abois à la plage se donnent des doux baisers à cheval à lambeau. Et moi je danse. Et moi je tremble. Le bébé Yann le cap qui dit il n'est pas la faute du lointain. Bébé Yann le cap. Bébé Yann le cap. Mélanie. Oh, rayon solaire a brodé ton nom en chair, en lettres d'or dans la chair blanche de toutes les noix de coco. Mystère. Oh, mystère s'affole-t-on chaque fois que le coco saigne son jus sacré de bénédiction. Jus de parfum, jus de soleil, jus d'ébène. Parfum de ton corps, soleil de ton rire, ébène de ta peau. Et moi je danse. Et moi je tremble. Le bébé Yann le cap que d'ici, il n'est pas la fond du lointain. Bébé Yann le cap. Mélanie. J'adore encore ton corps de mirador qui décolore la mort et tord au sort. Maman, un homme te parle comme ça là, tu ne te déshabilles pas devant lui.